Kardom. Kardom dei ho. Oh, kardom, don atum. Kardom. Kardom dei. Lapen rongber rongtha pen chetongdun atum, kehai rong asar atum ta do. Lasi kadokave dak chetong rat kadokave aphan tame neli ahin pen kardom pi parjiklo, kardom. Alangtum aphan tame choro parpiklo, ko-an kahelo, isi langsun pen pangpardam asonlo. Tame alangtum chepaduk pen dak nelitum arong along lapen chepaduk pen alangtum dak Hemprek aphuthak mate Sixth Schedule aphuthak alanglitum kemang pensi dak nangpalelo. Lasi alanglitum aphan tame choro parpiklo, alanglitum aphan dak kevang mate dak ke receive ahut mesen pensi alanglitum adim aklong thek nangji pulo. Kecho kejun pen chenglok, sitame nelitum lahai kadokave tame thik pamedetlo, lasi lahai ahut tame nanglitum nelitum aphan nangdiya ponpo pusi choningrilo. Pi ladak Diplomuk along nangtum nangkehumri alamthe than nangji ma? Pini nelitum dak Diplomuk Duarbagori CC APHLC team hoi pen kevang ke lahenlo, nelitum Sixth Schedule awareness mate cherok tok amei nangkepadoji aphansi nelitum pini dak Diplu Kangbop pusi nelitum pini Diplomuk pu alar ke nelitum Diplu Kangbop pusi nelitum APHLC pen amen ta irtekanglo, lapen rat atum aphan anta nelitum pini laso awareness alongsi mane Sixth Schedule kepachunji aphan lapen Karbi Anglong ajak dingklui pen kemang 244A kepachunji alam aputhak tame nelitum dak Diplu Kangbop arat atum pen nelitum chingki chethan tekanglo. Lapen non kevangji lang an abang ke alanglitum sitame nangchechakdunlo, je APHLC aphansi alangtum ning chethelo, lapen APHLC alongsi momo sitame nangklemdun thepo, lapen jakong herang an sitame nangcherapdunpo pusi alanglitum nelitum aphan lamchak nangchepidun, lapen nelitum ning ta arongpiklo, lapen non ansose nangkechin nangchepokdunji atum ta dolang, lasi mo nelitum Deithor along mass joining biji, halaso si nelitum dak arat atum anta hangponpo pusi nelitum mathalo. Ante nanglitum labangso, nanglitum dak Diplu Kangbop pu labangso arong along nanglitum APHLC pen nanglitum akahumri dam kevang ke ladak rong ko-an kachetong pensi ladak labangso awareness program kebi-iklo? Pini abang ke dak Diplu Kangbop along ke rongthom arat atum si chetonglo. Lapen rongthom arat ta chetong-ede, athema idon inut si nangdun cholo, lapen athema pi apotlo pute, non abang ke sok kerot, kheti apor apotsi, alanglitum ningkan kangthim kecho nangji asok asang kechirim nangkok apotsi, alanglitum sitame nangchetongdun-et ke-un-edetlo, lasi ning oi-e, pen alanglitum sitame ning oiponri pusi nelitum aphan nangchepudunlo, kevangji lang an meeting an abang ke alanglitum un-an ke nangchetongdunpo pusi lamchak nangchepidun. Tangte labangso Diplu Kangbop pu labangso a-PS ke konatsi puri-iklo? Laso Diplu Kangbop pu a-PS ke Diring alongsi puridunlo, pen hadak Diring along a-PS ladak Diplu Kangbop pu arat aphan ke ha Richard ningkan pho alangli MAC khilo, sitame la ningkan pho sitame dak nangkelang pu ave, rat pen nangchingki chethan ta ave, pen ladak ajat avarsai sitame kipi thekponlongle pusi rat atum pen sitame ladak lam nangningjедun lapen ke nelitum aphan nangthandun. Ante labangso alam nangkethan aputhak ante alanglitum rong pen kepachinidunji aphan alangtum arjupon-ikji ma? Lasi non alanglitum dak Diplu Kangbop arat atum ta non nanglitum angno non lam nangningjedunpo. Alangtum kelong kelongle abang ke mo pen ta nelitum along nangpulo, nelitum ta Karbi Anglong arat aphan, Diplu Kangbop arat atum keduk kechung pen danglo. Sorkar atum kelangponpe laso alam aputhak ke alanglitum mo pen ta media along nangningjedunji pusi mo pen alanglitum nelitum aphan nangchepudunlo pen alanglitum non ningjepo. APHLC kangdang amei kepadopon pen pini ladak ko-an inglong angbong sitame nanglitum kadokave chepeduk parpiksi ladak nelitum inglong arat atum aphan sitame itum aphan jumesen jumesen alam vanlo, athe nelitum kedamtang an abang ke nelitum kachinidam ave, Sitame non pini pen abangke nanglitum kevang kachepeduk pen nelitum tame chinidamlo, ning arong parpik. Lasi kadokave inglong arlok kedo a-Karbi atum an sitame, atum aphan an sitame neli choningrilo, non apor ahut ilitum bangphutin sitame mek prang nangpo lapen khei aphan chinghon nangpo, longri aphan chinghon nangpo, lahenlo. Neli pen kachoningri damji pu ala abangke la kadokave Karbi Anglong arat an aphan sitame. Neli men ke David Tera, neli ke. Lasi nelitum Dering along, ko-an ningkan ko-an lo nelitum la BJP along kedodun ta penang an chepa-okdunlo. Seta nelitum aphan akerap pu ajat ke nelitum aphan thangta ave. Ali seta nelitum aphan nangrappo, seta nelitum aphan nangchaiklo. Rajan Ingti abang, seta nelitum aphan ali ta nangthikpipe. Pen lang ta nelitum aphan ke aphrang pen ta nelitum lang hangbomlo, seta nelitum aphan lang tovar sai ta nelitum aphan pipe. Lapen nelitum hemso ta nelitum ningkan ko-an lo ne kedo seta nelitum longle, adon tin ta longle. Lasi nelitum lo kejok pen ta nelitum thang ali ta ave. Neli ke ahokpet abangke dak Diplu Kangbop lo, Nongber Rongthak lo, non Ingti arong pen Ronghang arong ke helo-e lo. Sitame nelitum abangke PS abangke Kremkrus Kiphuri. Sitame aparty abang ining dokdunpik neli ke. Hak kecheng ining dokdun oh. Lasi ining kedokdun abangke lalo amonit arje aphan le ning kedok kali. Neli abangke. Ili neli ining kedokdun abangke lason lo ho. Mane isi abangke ining yang ta dolo ha, la non kedobom ruling party atum aphan ke asapso ining ke-oi ta dochetlo. Jongsi alanglitum keklem kedam nangpamepisen pusitame ining kedoknei abangke neli ke HPLC lo. HPLC lo neli ke ining doknei lo. Sitame to rat along langdam nangkok, isi alamthe abangke langdam nangkok. Ruling along tame rat atum rengdun nangkokji pu apotsi mane neli an pachingdak o haihe lang. Sitame non abangke pejo pejo pen ilitum APHLC abangke atok ano ta plus ekdom available plus detji abangsi neli ke ning chethepon. Sitame akini rat aphan ta pinisi neli ke ketheklong cheng lang. Sitame neli ning dok o halaso pen ta mane latum ke longri cherai thip thekji pusi neli ke ning kedokdun lapen ning kangsamdun. Lasi non an sitame neli abangke jakong avedet pusitame bidi sorian abangke ne pen kachingkilong an ajirpo an ke neke HPLC alamsi kachethanpon chimumsi ning hang. Neli men ke Dhoni Ronghang, Bajong Ronghang gaonbura. Puthot pini ladak nangtum kevang pen, heloving heloving pen nangtum vang, hek pen nangtum aphan choro parlo. Lasi non ma ke neli Bagori PC pen neli PC akamsi neli klemponbom. Lasi kachesong cheng abangke ilitum ADC pen Congress, non BJP pusitame, non ta nelitum korte do tahai. Lasi BJP achili kevan ke Bagori ke neli helo. Lasi puthot nangtum aphan paklangji laso BJP aticket ta non non ta neli long do. Lasi neli kahok alamsi ningjeji lahelo. Pini arni ason nelitum kachetong hekji aphan abangke neli ahin sitame alangli Ingti sangho ajakong pen neli PC president pen sitame neli Kremkrus pen sitame alangliphan non kevangji election sitame MDC sitame MP sitame penang an aphai paloi aphan abangke neli ahin pen sitame bor-ipo lapen jirpi jirpo along sitame korte murti along sitame phi babrun phu babrun sitame neli than pakepo. La-an avelo neli lam nangtum aphan pachini cholo, kardom. Oh, pini ladak Diplu Langkangbop along APHLC atum nangkahumri pen apot nangtum rat aphan ning kachethe alam pusitame nangtum thanponji ma? Women ahin pen. To, chorolo. Nelitum pini ladak nanglitum nangkahumri pen nelitum ahin pen kachoro kangtung ke lahelo. Tum lapusonsi net along pen lapen lasonsi nelitum along along lasonsi nelitum kelangdun pen ining chethepik lapen kachinghon asar Angtong Ingti Kathar lapen chinghon asar J.I. Kathar alanglitum aphan sitame alanglitum alam kaningje pen amatsi nelitum aning koson loma chekhang un-edet ason. Athema alanglitum akethan ake athepi lapen acho alamsi alanglitum ke kethan monit atum aphan kapamesenji aphansi alangtum ke kethanpon asonsi nelitum chinidam. Lasi labangso atovar keme kejapon along jongsi nelitum kroidun thekthe pulote, lasi nelitum sitame La kedo-an sitame nelitum sitame nangkabor-idunji aphansi nelitum sitame ning hanglo lapen nelitum sitame lasonsi nangpaphrangdun bompo pusi ning chetheponlo. Nanglitum along kedamtang BJP atum ko-an nanghumrilo? Nelitum along ke nanghumri abang ta ave, lapen nelitum aphan akenangji an sitame thangnat alam sitame nelitum along ke nanglele. Tangte women atum aphan musuri lapen hon lapen prekjam prekjam ahormu nangkele nanglitum along nangle ma? Nelitum along ke achar achar ke nangle pusitame nelitum along ke nelitum arideng ke nanglele. Tangte nanglitum arong along Richard Tokbi mate prekjam prekjam atum nangkahumri dolo ma? Ladak ke madu sitame kevang nelitum ke theklongledet apotsi nanglitum aphan sitame theklongle pusi than nangkokpo. Lasi ladak ke madu sitame kevang pada theklongle lapen latum asongja pen pusitame latum akeja pen pusitame majok sitame ladak ke kevang avelang. Mondol Sing Ingti pangtang nangma? Pangtang, pangtang. Angtong Ingti Kathar pangtang nangma? Pangtang, pangtang. Sarkiri Rongphar pangtang nangma? Pangtang, pangtang. J I Kathar pangtang nangma? Pangtang, pangtang. Keche aso aphan seat kep kipi netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Keche aso aphan seat kep kipi netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Hemprek longle ti. Netum samse. Hemprek longle ti. Netum samse. Hemprek longle ti. Netum samse. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest.